ໃຈທາງເໜືອກັບຜູ້ໃດມາ ອ້າວ ຕໍ່ໄປຕັ້ງໃຈກວດນ້ຳຮັບພອນ ເຊົ້າວັນຈັນທີ 1 ກັນຍາຍົນ 2568 ຕົງກັບມື້ຂຶ້ນ 9 ຄ່ຳ ເດືອນ 10 ໄດ້ບຸນເຂົ້າສາກອີກແລ້ວ ຄາວດຽວຈະອອກພັນສາອີກເດ້ບັດ ເອົາ ຕັ້ງໃຈກວດນ້ຳຮັບພອນ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยม จงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ เอา อยู่กินข้าวกินน้ำซะก่อนจั่งเมือ